Шупашкарта пурӑнакан Евгений Абрамов вингсьют енӗпе Урал тата Атӑл тӑрӑхӗнчи округсенче рекордсмен пулнӑ. Тутарстан Республикинчи Мензелинск аэродромӗнче Екатеринбург, Челябинск, Пермь, Ижевск, Мускав тата Шупашкар ҫыннисем тӳпере карталанса вӗҫнӗ. Евгений Абрамов парашют спорчӗпе 5 ҫул ытла туслӑ. Вингсьют рекордне тума вара ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Ӑсталӑхне ытти спортсменсемпе пӗрле тренировкӑсенче туптанӑ. Кашни кун парашютистсем тӳпене ҫӗкленнӗ. Кайӑк пек ярӑнса вӗҫме вӗсене ятарлӑ ҫи-пуҫ, вингсьют пулӑшать. Рекорд кӑтартнӑ чухне Евгений шӑпах ҫак ҫунатлӑ костюма тӑхӑннӑ. Ушкӑнра вунӑ спортсмен пулнӑ. Вӗсем сывлӑшра геометри хурӑмне пуҫтарӑнса вӗҫнӗ. Ҫакна тума ҫӑмӑлах мар. Парашютистсене 3 кун панӑ. Вунӑ хут хӑтланса пӑхма юранӑ вӗсен. Евгений тусӗсемпе улттӑмӗш хутӗнче карталанса тӑма пултарнӑ. Рекордсменсен ушкӑнӗнче хӗрсем те пулнӑ. Вӗҫнӗ чухне тимлӗхе ҫухатмалла мар. Паллах, хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмалла теҫҫӗ парашют спортне кӑмӑллакансем. Евгений Абрамова тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем хавхалантарни те вӑй-хал кӳрет. Паллах, вӑл вӗҫнӗ чухне эпир уншӑн хӑратпӑр. Мӗншӗн тесен ку спорт экстремаллӑ. Ҫав вӑхӑтрах эпир уншӑн савӑнатпӑр. Ун ҫитӗнӗвӗсемпе мӑнаҫланатпӑр. Ӑна хавхалантарса, пулӑшсах пыратпӑр. Спортсмен ҫӗнӗ рекорд тӑвас тӗллевлӗ. Ҫавӑн пекех хӑйне вӑл парашют спорчӗн ытти тӗсӗнче те тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Елена Михайлова, Владимир Синдеев.